Kaginbuhi. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanad tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang pinggan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo patas kag balanse The Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:17. Detalya na sa aton mga balita nasyonal. Ginimbitar ni US President Donald Trump si Presidente Rodrigo Duterte sa bulan sang Marso upod ang siyam kaiban pa nga mga lideres sang Association of Southeast Asian Nations. Sa statement sang Presidential Communications Operations Office, si Duterte ang inimbitar nga magbisita sa Estados Unidos para sa summit sa tunga sang US kag ASEAN leaders sa Las Vegas sa Marso 14, 2020. Ang imbitasyon ng una ang impalambot sa ASEAN-US meeting sa ASEAN Summit sa Bangkok sa Nobyembre 2019, kaginpaagi sa sulat na pitsahan Enero 9, 2020. Sunod sa PCOO, ang meeting sa tunganan day Duterte kag Trump ang inapaabot nga ma-reaffirm ang madugay na nga alyansa sa Pilipinas kag Estados Unidos. Nagwa ang imbitasyon sa tungaagin ban sang US ang tanan nga mga opisyal sa likod sa pagpapreso kay Senador Leila de Lima.
Ginkontra sa Malacanang ang pahayag ni Senator Panfilo Lacson nga tama pa katemprano para ipabalos ni Presidente Rodrigo Duterte sa publiko ang iya legasiya sa nakaligad niya 3 katuig. Suro kay Presidential Spokesman Salvador Panelo, ang rason kon nga ipabalos ang presidente ay hinumuan tungod pinasahi ini sa mga nahimo sa nagligad ng administrasyon. Dugang pa ni Panelo nga hindi malipod nga madamo sa nahimo si Duterte kag natinguan sini nga mapatinad ang pungsod kag ang pangabuhi sang kada Pinoy. Liwat nga nanawagan ang Alliance of Concerned Teachers sa CONACT party list sa gobyerno nga hindi dapat pag-usaron sa mga biktima sang kalamidad ang mga eskwelahan kag dapat magtukod sa mas madamo nga evacuation centers. Suno kay ACT Party List Representative Franz Castro, ginaokupar sa karon sa mga evacuees ang 91 ka mga eskwelahan sa Calabarzon Region, rason nga hindi ni mausar para sa pagbalik sang klase. Nagsuhestyon si Castro nga magtukod ang gobyerno sa ginatawag nga Common Evacuation Center sa kada 2 o 3 ka mga barangay nga mayara sang banyo kag kusina para sa mga evacuees. Una na santo ang ipalayag ni Education Secretary Leonor Briones, kinahanglan nga ma-relocate ang mga biktima sa naglupok nga bulkan Taal nga yara sa mga eskwelahan, bawod kinahanglan nga magbalik ang klase sa Lunes, Enero 20. Nakahanda nga mag-relocate ang pila ka mga residente sa Bulkan Taal matapos ang sunod-sunod nga phreatic eruption apang naghingyo nga hindi lang sa tuman kalayo nga lugar. Sunod sa report, ginaplansya pa sa lokal nga gobyerno ang detalye sa mga pumuluyo nga nagapuyo sa Volcano Island. Ang mga residente ang yara subong sa evacuation center sa syudad sang Tanawan ang nagalaom sang in-municipality relocation agod maprotektahan ang ilang nga palangabuhian. Ang mga residente sang Sitio San Isidro ang nag-ako nga nakahibolo na sila sa nga ang pagpuyo sa Volcano Island ang wala ginapahanugutan. Nabaluan nga ginpahayag sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology nga ang bilog nga Volcano Island ang isa ka permanent danger zone, but silingon ang permanente nga pagpuyo sa isla ang hugot nga ginadilian. Prioridad sang Kongreso nga mapasar ang hagna nga nagatukod sang 3 ka bag-o nga mga departamento sa pagbalik sang sesyon sang Kongreso karon nga adlaw Lunes, Enero 20. Sunod kay House Majority Leader kag late Representative Martin Romualdez, Chairman sang House Committee on Rules, ang 3 ka mga departamento amo ang Department of Filipinos Overseas, Water Resources kag Disaster Resilience. Duwa pa ni Romualdez, ini nga mga departamento ang prioridad sang manubok nga panalgan sang Kongreso, base man sa mando ni House Speaker Alan Peter Cayetano. Ginpaatag ni Romualdez, kinahanglan nga mapadasig ang pagpasar sa sining nga mga departamento, kasunod nga nalakip ini sa panawagan ni Presidente Rodrigo Duterte sa Kongreso sa Yasadto nga ika-4 nga State of the Nation Address sang 2019. Target sa Kongreso nga mapasar ang ini nga mga priority measures antes mga adjourn ng Kongreso sa bulan sang Marso. Ginausisa naman sang Palasyo sang Malacanang ang isa pa ka kontrata nga ginsulod sa negosyante nga si Fernando Zobel de Ayala sa gobyerno. Sunod kay Presidential Spokesman Salvador Panelo, nga imbestigahan niya ang kontrata sa mga Ayala sa University of the Philippines, Ayala Land Techno Hub sa Quezon City. Sunod kay Panelo, naibaluan niya nga nagarenta lamang si Ayala sang 20 pesos kada square meter sa UP sa sunod sang 25 katuig. Sunod pa kay Panelo, kung matuod ang report, sigurado nga dako na naman ang problema ni Ayala. Ginpahayag pa ni Panelo nga hindi lamang UP Ayala Land Techno Hub ang ginembestigahan sa palasyo, kundi pati man ang iban nga manomaliya nga kontrata. Naka-record sang 244 ka volcanic earthquake, kalakip ang 3 ka low-frequency earthquakes kahapon Domingo, Enero 20. Sa Taal Volcano, eruption update tak nalasay sang gabi. Ginpahayag sang Feebles nga na-record ini umpisa las 5 sang aga tubtob las 4 sang hapon. Ginpahayag pa sang ahensya nga ang intense seismic activity ang nagapatimaan sang padayon nga magmatic intrusion sa Bulkan Taal nga mahimo magpalawig sang eruptive activities ni. Samtang naglambot sa 300 tubtob 500 metros ang kataason sang ginabuga nga abo sang bulkan. Nagapabilid man sa gihapon sa alert level 4 ang bulkan. Bangod sini, paabuton sa gihapon ang posible hazardous explosive eruption sa mga masunod nga oras o kun adlaw. Padayon naman nga ginarekomendar sa Feebles ang total evacuation sa Taal Volcano Island kag high-risk area sa sulod sang 14-kilometer radius gikan sa Taal Main Crater kag sa bahin sang Pansipit River Valley sa din makitaan ang fissure o kon litik sang duta.
Action Radio Philippines Standard Time, 7:23. Sa ato naman habon pampaligo, Santon Plus Herbal Soap, aton yung rekomendar sa inyo. AIDS. Otsentang patay sa missile attack sa Yemen. Samtang inkwentro ni Donaire kag Inoue na pilian Fight of the Year. Sa atong Balita Entertainment, ang Darna shooting nag-umpisa na. Kag mga tips naton karon agud hindi magmasakit sa tion sang pagbaha. Literan sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakulong kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon
Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sansan anong kaintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil nga ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:30. Kag sa ato naman nga balita international, patay ang 80 ka mga soldado bangod sa missile attack sa military training camp sa Yemen. Nagluntad ang insidente sa Central Province sang Marib nga may kalayuon nga 170 kilometros sang Sanaa capital. Gintarget sa missile strike ang moske sa diin madamot sang tao ang nagapadulong para magpangamuyo. Ginbasol naman sa gobyerno sang Houthi rebels nga amo ang yara sa likod sang pagpangatake. Samtang ginkondenar naman ni Yemeni President Abdradu Mansur Hadi ang amo nga pagpangatake kag gintawag niya nga mga talawan ang mga may kahimuan sa amo nga insidente. Sa anong balita sa patag sang pagnegosyo, magapatuman sang rollback sa presyo sa mga produkto petrolyo sa masunod nga semana. Sa abiso sang Shell, sea oil kag clean fuel, may buhin nga 1.70 sa kada litro sa ila diesel. Sa din mabuhinan man sang 1.65 ang kada litro sang kerosene kung gas sang Shell kag sea oil. Samtang 90 centimos naman ang buhin sa gasolina sang clean fuel kag sea oil kag 85 centimos naman sa Shell. Epektibo ang rollback sang clean fuel sa Enero 19 umpisa alas 4:01 sang hapon. Samtang ang sea oil ang magapatuman naman sini karon nga adlaw, Lunes nag-umpisa ini kaina alas 6 sang aga. Samtang ang Shell magapatuman sini Martes alas 6 sang hapon. Ginalauman nga mag-anunsyo man ang iban nga kompanya sang langis sa ipatuman nga oil price adjustment para sa masunod nga semana. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang dolyar karon may baylo nga 50 pesos kag 92 centimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment Action Boy, finally Action Boy, matapos ang pila ka binulan nga pag-prepare sa sinibalang Darna, nga Action Boy nga Pelikula. movie, teleserye, pelikula. Hindi teleserye, pelikula gina yan. Yes, pelikula. Nag-umpisa na Action Boy. Ay, shooting. Yes. Yes! Oh, yeah. Ang ginaya. Excited? Na. Sino ka Uy, si Darna? ikaw Si De La... si Jane De Leon, De Action Leon, Boy. Jane De Siya ang Leon. nagbulos kay Liza, matapos nga si Liza nagka-injury. Si Liza kasugod na to ya training Action Boy mo. Dito siya kanina nagka-injury, di dito ba? siya nagka-injury sang iya nga training. Tudlo man lang to. Hindi pwede nga Oo. masige to. Tudlo lang gid. Ati kay kablo ka artista Action Boy, very sensitive na yung Action Boy, ah. 'Di ba? Kay isang sa magsige sa training kag malala pagid be. Ginoperahan gid ang Action Boy. Okay. Ikaw man be, imo ya okay lang mga tudlo mo ya ko magkiriwit daya. Hindi lang kay Liza. Kay daw daan kay Liza karon. Na magapamusta. Oo, mamusta. Tik mo kiwi na kanu ka budlay guro. No, 'di ba? So amo na siya Action Boy. Ang director na sinisubong Action Boy si Gerald Tarog. Sang una, si dapat si Eric Matini. Pero naging siya Action Boy, do bali dugin yung Action Boy gin. Wala yung padayon. Oo, kay man, I don't know kung ano ang reason. Nadugayan siguro. Mas siguro may kadugay Nadugayan. man. Nadugayan. May ilis. Nadugayan. Sino naman ang Darna? Na, tinatakan siya guro. Basi siguro doon natakan si Eric Mati, Action Boy na.
Pero si Gerald Tarog na Action Boy, si Direct Gerald, siya ni Action Boy ang director sang General Luna. Kalanta ka? Okay. Goyo. Mga siya kwan gali. Mga epic films. Oo. Yes, Action Boy siya na. Kag ang meron pigid Bliss, pero do nakabati lang ko nakita. Ano na pelikula? Kag ang Sana dati. Ah. Wala na. Pero wala akong nakakita. Ang nakita ko lang ang Goyo kag General Luna. Goyo Nga movie yan. namin, Action Boy. Gregorio del Pilar. Namin siya. General Luna. Luna. Di ba? General Duha na ka Luna eh. Antonio Luna kag Juan Luna. Tinaguro General Antonio Luna Antonio ni Action Boy. Namin, iba lang Action Boy. Kalantaw ka na eh. Oo ah. Very good. Sa ano kagigyan naglantaw? Sa sinihan? Sa hindi sa kwan lang. Sa inyo balay? Balay. Basta kita ko na. Huwag balo kung di ko na tanaw. Sa piyak balay. Sino tanaw, baka ka-tape nga fake? Sa piyak Action Boy? balay tanaw ko. Hindi. Sa piyak balay. tanaw. Gawa ko sa bintana. Compare sinang una naka-Action Boy. Muna? Si amo na. Balita sa sports. Napili sang Boxing Writers Association of America bilang Fight of the Year ang enkwentro ni Nonito Donaire kay Naoya Inoue. Sa among enkwentro ang iniwat sa itong Nobyembre 7 sa Japan, gindaog ni Inoue pagi sa unanimous decision ang ila sining nga enkwentro. Bangod rin nakuha ni Inoue ang WBA, IBF kag Ring Magazine Bantamweight titles. Nalapawan pa sini ang duha ka enkwentro nanday Gennady Golovkin bato kay Sergey Derevyachenko, enkwentro ni Manny Pacquiao kay Keith Thurman, enkwentro ni Andy Ruiz kag Andy Joshua, Errol Spence Jr. versus Sean Porter, kag Josh Taylor versus Regis Prograis. Balita espesyal! Alright! Energy! Action Boy! Energy! Doka Lunes kinsi mo ba? Of course. Dapat Because- Monday na Monday pala. Congratulations by the way, Director. Thank you so much for your votes. For your votes. Si Dorel, Diba? Jackson Dorel was elected as one of the directors Directors. of the Negros Press Club. Kag miyembro na sa sang board of directors ng Negros Press Club. Perfect. At a very young age of 25. Gila. May age pa gida yung Action Age Boy. ba siya? Kaya subong ang mga officers sa Negros Press Club, do mga millennials bala, mga Yes. young at age. Pero And may Boy potential. Duran, and Action Boy Duran is the former president of the Negros Press Ay, Club. long time ago pa to. Long time ago. Okay. Okay, Keo. So, sa inyo ni Action Eden, Action Dale, kag si Action Nona. Nga amo ang number one. Number one, balay Action Number Boy. one gidya and garnered the highest votes Yes. among all the candidates. Yes, perfect. Taas sa tanan gid no halin sa presidente pa sa pinakataas nga vote sa nakuha ni Bisan Action sa Nona. presidente, mas taas sa presidente ang boto. Taas Yeah. ba siya? Perfect. So, thank you so much, Action Boy, sa tanan nga nag-trust sa amon yung mga... Sa tanan nga mga members sa Negros Press Yes, Club. Si Glazel was the president. He was elected as president. Si Sheila Hilera. vice president. Si Erwin Nicavera, secretary. Merlinda Pedrosa, treasurer. Kag si Elsie Holingan, auditor. Apat kamo from Action Radio, nga mga directors. Yes. Sino pang iban? Ives Montesilio, Max Macahilo, Nanette Godal Quever. Sino pang madumduman mo? Hindi ka kadumdum sa iban? Okay, kung bisang lista mo, no? Si Jem Lovitosa. Si Max Mahilaran na, Ives Montesilio. Si... Jim Lovitosa. Nanette Godal Quever. Wala man na, kag-apat kami dayon. Meron pa isa. si Ray Siason. Si Ray Siason, Ay, salamat. Sige. Slate na daan namon tanan Action Boy. Correct. Kag, perfect. Yes, perfect. 14-0. 14-0. Grand Slam. Grand Slam. Landslide. Grand Slam. Joshua. Pano ka bongga. Gidyo balahaw. Correct man? Correct. Sige. So, ang aton balita special, Action Boy. Wala pa ito tapos ang Friday, sa Saturday. man, may ara patagali isang sugpon. Ano ganito sa Saturday ta? Itong 11 ito mo. Kamang, dumduman mo, Jackson. Grabe, gidya mo memory. Wala gidya gap. No? Lagi dya gap yung mga memory. Di tatlo pa lang to? Tumal mo nga tatlo lang, no? Grabe.
So, tapuson to Tapuson to Ang gid ato yan. nga tips sa pagbahati. Tapos ay niya. Kung matapos sa ning matapos sa ning mga attraction ba ang sa kasal nimo nga dapat mabalaan sa mga mga guest bisita. bala kung ano ilang himuon. Ang pagbahaya kung magbaha na lang na. Muna, mabahay na lang. Kagabay Sige. pa wala. Especially kay inulan bala sa action boy Correct. amat-amat na. Rainy season is fast approaching. So, amo na siya nga unahon ta niya tapos on ta niya kay kanugo man to sa mga pamati nga mga maninay kag maninoy. Correct. Basi maintenance sila karon kasal kundi at least kay nga Para daw mga sila. guest Oo, mga including guest. the gate crashers. Yes. Amo na. So, madumduman mga action ba ang mga RSVP means to respond gid. Putang mo kung makakadto ka or hindi. And then next naman yung action boy, ang unplug bala means nagbayad sila sang mga photographers so hindi na daw maging 30. Okay? So, reaction boy, ang supon, some invitations ko action boy na may nakabutang nga adult-only request. May nakagi ka na. May nabasa ka na ng adult-only. Oh, meron ako na. May nabaton ako na. Yes, kaya Meaning, sila hindi ka magdala gusto. sa kabataan. Yes, kung may maghihiribi, dira gadi Magahiribi, nila. magadilang dagan, magati, kisa kakakuba ba Agaw lang. attention, action Nagkakakuba boy. lang isa ang flow sa programa da. Hindi bala. Kag tapos special occasion para sa ginakasal. Kung sarap din magadilang ang dagan. Gama mo ka na isang mo bata, kaghihibi. Patiti ka na. Nakala. Nan, so ibili na na yung bata or imo apo, di ba? Kung wala ka mo bilinan, Dahil ano na bilihan sila ka yung pa. may children's party. Oo, kung may children's party lang, ibilin anay sa inyo nga trusted man niya family member. Hindi sa inyo to Tika lang yung isa may arag na mga kabataan. Kasi may mga ring bearer. Ay, aragin May na mga ya. flower girls. Para malang guest action boy yung may dala pag idya. Oo. Oo. Hindi man action boy, ano eh. Hindi, ibilin lang anay. Pag magsilis ka na yung adults only lang dala. Oo. Tapos ang mga ginakasal action boy, piliyo man nila mga ring bearer nila, nga mga hindi bala malditohon, masuplado. Sani, Meron naman. action boy, ginaitsa ang iya. Ginitsa ang ilang wedding ring action boy. Yara nga marcha na, hindi na yung magmarcha ang bata. Oo na. Hindi nga marcha ang nanay, kaya ginakugos na lang sa nanay. Oo, te. Doon kalaw, Hindi tatabla siya daw may buot na bala. May buot, hindi nang daw bago pa lang tubo ang buot. Oo, kag tapos daw kabisyuhan. Na, no. Aton kasal ni nga daw kita yung Gadisay. Nan. So, next action boy, kung ibutang gan action boy nga may dress code, kag especially color, dapat amo nang gusto sang mong sa ginakasal, sang kaslon nga makita sa ilang sa ilang event, sa ilang Nagsisilda nga wedding. mga mint green. Oo. Balo ka nga mint green. Nag-blue kaya? Nag-blue ka daim mo. O naka-red kaya. Oo, alala pa So, andam ka pagida kaya basi ang Oo. ilang ang inabla ng ng tablecloth. Oo. Kasi magpareho color sa imo bayo. Ay, kalain, di ba? Kalain mo gustong combination yung mint green kag red ang boy. Ito kang tsaka, ha? Ito mo gani. Red ang table, tapos green ang team. Tsaka. Cancel. Pwede pa kuro white. Pero kung mag-amo na sila, kailangan ko bisan hindi gid siya ang mga color, pero may shade nga mo na color bala. Oo, That pwede is showing man. respect man sa nag-iimbitar sa imo. Correct. Kaya syempre, do ka, ikaw na to, aga attention ka naman nakaroon ng boy. Nga daw lain kay mo. Nga naka-red, kaya nga mint green ang Mint green ang theme nila, motif nila. naka-rainbow color kaya. Agalay. Ha? Kaya support kaya sa LGBT. Nga tiyan ng mutik to sa kasa. Mutif. Mutik. Yan ang mutik to niya, milk green man to. Milk green talaga kalain. Nagsala pagid, no? Milk green. Na milk green. Kunti may gatas na yan karon yung green. Hindi na karon do ka Kaya kahang. milk green ang iyang Tayo hindi na siya emotion boy. Dapat pamatigin. So kung ano ang motif or color yung request, Amo gina siya. including sa mga maninay na. Oh, yes, of Usually course. mga maninay mo lang eh. Oh, especially Kaya maninoy yati, makabarong maninoy, good na na yan. Okay na na yan. Makabarong Basta or hindi na makasuit ya o good na na yan. Sure. So, sige. And then, next action boy, kung wala gani ko sang +1 yung nakabutang sa invitation, kag kung may dalon ka, ipabala ang couple. Amo na nga ni sa RSVP. Yes. Kabalon mo gid. Kaya budlay na action boy, bala kung kulang ang pagkaon. Correct. Tungod nga nagdala kaya sang Imo nga mga chaperone. chaperone sa imo yaya. Sa imo Yaya Bells. Ibilin lang ni Yaya Bells Yan sa pala ko dalo ko giniya kaya mo ni siya ang retouch ng imong makeup. retouch ang makeup ko, nagaduhol sa ako magsiling ko nga ayang kuan ko na sa Ako na. dalon na siya. Ay, bongga. Kalain mo na akong pulo dalon mo. Ay, hindi na naiya Ako bala, kasal ni Dorel. Festival lang, festival. Pero kata to lagi kasal ni Action Dorel to ah. Ay, lakalay. Tapos hindi tato imbitado. Ay, open na siya. Amo na.
depende sa budget, action boy. Open, yeah. Open na siya. Gano'n sa shinshin, dito lang mouse. Alakala. Yung mga May resin- time kapag yung mga tag shinshin. Nangyari sin no, mawala ka mo to sa Jubilee. Okay, parang dito. Jubilee. Nasa di ng Jubilee, Ano action na yun, boy. patindog ko na. Gala. Oo. Maragari ko na action boy, ng kalanaan nga, McDolibee. Namin, naguro, ay, no? Nagpatindog. May mga chicken, mga naguro, no? Oo, Nakakaw ka na da? wala pa. Dili sa bako, may ada McDolibee. Damo bala? Sa Aga ba? mga corner usually. ba? Usually do ka cart lang na Kasi, siya. mo ganin. Ano, cart na? Kulo karito lang na siya. Oo, ginatulad to. Galay lang ilang destination. Sa ngalan ang niya. location. Sa ngalan niya. McDolibee. Karak man. Ito yung mga Pinoy, ano? Oy, Pinoy pa yan. Hindi niya basta-basta yan. Karak. May Angel's Burger, gani Action Boy sa babaw sa Mount Canlaon. Kinauto nag-viral naman. Wala mo kita. Ay. Facebook mo, sako kagid ko sa ano ay. Nung nakikita ko na chicken enjoy. Chicken enjoy. Pero mas namin ito yung nakita ko eh. McDolibee. Ito yung mga Pinoy, ano? Di ba? Oo. Correct. So, next Action Boy. Most couples can Action Boy prefer cash gifts. Correct. Di ba? Or you can sponsor a wedding supplier. Magkasal Action Boy ka Isa pa sponsor. para man na sa imo nga kuan, sa imo lang nga daw ka convenient, malang para sa imo lang nga maghatag sang Yes. gift bala. Ala ka Yes. imo sa bulubak kintol daya sang mga Bulubak electric kintol, kettle. Mo. Electric kettle man ako pick up, di ba? Gabi. Titang pila mo lang na Action Boy, cash na lang. Kaya mo, ka magkatag 400 na cash yun. So, mga blue bills, kina siya usually. Oh, No? yeah, marigalo kay imo sang washing machine na mo sa bulubak kintol. Ala ka kapoy, makaguba na sa imo poise. Action Boy, correct. bilang mananay. Base pagakwat nimo, so kung magakwat nimo base magisi ang imo nga. My gown. It's sad na kara, di ba? So, cash na lang. Cash na so, kung lang. bilang, let's say, boy, mga gatag ka washing machine, natag lang mga 10K Tapos may or ano na sila 15K. Action Boy, may mga couple Action Boy, may napila na sila nga gamit ng baklaw nila. Kasi kung tsaka, ito yung mga gamit niya. Mayroon na isa sa mga malls, di ba? Sa mga malls, mayroon na nga amo ni siya ang choices sa kuan sa meron ka kaslon. na. Nakapili kung ano amo ng ilang kuan preferred gifts. Para, Pero para safe cash cash na lang. Hindi ka pa Oo. problema, mag-an pa. Magaan Sunod mo pa, lang sulod sa pula. ampaw. Yes, pula nga envelope. Pula nga envelope. Sulod mo lang na, hatag na sila kay makabulig pa na sila start sila pangabuhi. Yes, correct. Yan. Yes. So, next Action Boy, di ba usually may after, Action Boy, after ceremony, may dinner, of course, or lunch, or wala reception. mo breakfast, no? Reception. Reception, Action Boy. Kaya ka na-attend breakfast nga, no? Wala pa. Wala pa. Kaya kasal? Oo. Okay pa. Pero nakagin ako ng ante sa kasal ng breakfast kami anay. Una. Kitimpran. Taga pa ko to mo. Aga ka pa. Oh, aga pa ko to yan. Okay. Kung tayo, hindi pa mahaw. Ate na Ya, hay makakain. niyang representasyon ta kung sudto Baka na, ano. Buhi na na. Akala. Tapos ang uto, nagkaon ka pa. Ikaw magidi Kabalan. Kablo ka. Nakaon mo na sa breakfast, nagkaon ka pag sa uto. Uy. Very kabalan ka You mean to say, hindi ko yung mag-lunch? Di ka nakaon mo naman sa breakfast. After all no? the picture taking, kag sang... Yawa ka nang ngirit-ngirit. Kagisi-ngisi. Tapos hindi ka lang kakaon lunch. So, next Action, Action Boy, kung maghatag bala, akong, di ba, may reception. So, Action Boy, di ba, may mga program, like, mahatag sang speech, si Maninoy or si Maninay. Correct, Hindi kaya magpa-CR. Kaya banda, Action Boy, ginakulbaan na yung hatag saan pa speech. CR? dayon. Ang kasami na kapasiar ang ng money dance. Manidance o Money ganyan. dance, Pero rin may speech may aram ako no CR action or gapanago, gapaduko-duko para hindi tawgon. Oo. Tapos, kung maghatag message action boy, arang do ka ano man makapa-inspire man sa ila. Hindi man yung duwara, balang do ka nagtalang ni Guro si Chay. Nga speech niya, parte ni siya kabuhi man. Kaya kusang dalaga ko muna. Ay, muna. Kasi mula nag-speech kada yang yung istorya mo, imo kabuhi. Ay, hindi na yan mo action boy. At tagatasang mga words of inspiration sa mga para sa kasal, ila. encouragement, words nga maka-guide sa ila. Correct. Hindi kaya ng imo nga istorya, yas kabuhi mo, munang imo da ipatpat. Na. Patpat. Pat gidya. So, muna siya action boy. So, dapat, ang makaado ka Kani ka ba kaslon sinong mahambal gidya para sa... pamaluntanan, para wala lain na yung para matapos. Anong oras matapos na yakron? Ate, depende yan sa inyo. Ako nga na niya attend at your own risk. Ako na magambal ko yun not less than 1 hour. Ay, tud ka. Andaman mo lang.
Sige, action boy. Mga pinakalaway, gumugol action boy, 30 seconds. 30 seconds. Paano ka na ma-inspire? Titasig lang na depende na siya. Kung memorize mo na yambal mo, di ba? Memorize ang speech. Ano na komersyal? Di ba? Commercial. Sige lang ako, thank you, good. So, next action boy. Please don't be late, di ba? Oo. Especially kung kabalo ka nga, ay, traffic, amo na nga oras. Di Ito, dapat masug- mas early ka, mas better nga early ka, action boy, sa late ka mo. Oo. Nya masugod na kasandian na way pa si Action Dorel. Ay, Lalo hala. na siya siyang kaslon. Ay, kalahin. Manenay, gali ya. Hindi ka magani. Maninay. Bridesmaid. Ulaton ka gid. I guess. Kay friend ka sa ikuan mo. Ay, hindi niya. Ang kaslon niya, hindi gid pwede. Mauya ka man, Action Hindi gid boy. pwede nga mapakasal ko nga wala si Dorel. Timuya ka. Ara ka timprano pa. Correct. Kung pwede, una ka paspari. Okay ba na? Una ka pa kay father. Pwede mas better nga una ka, action boy, sang sa late ka, di ba? Kag kuan bala nang para sa mga ginakasal bala. Kung ano nga time gani ang gin-agree ninyo sa simbahan, amo man arali ka muna niya. Hindi ka diba? mo pa late ka muna. Kabalo ka, let's say especially sa Katoliko ang mga pare ni may mga obligasyon sila nga iban mo. Kasi nagpa-late ka dahil mo yagin, dili mo to yung obligasyon nila sa piyak. True. Meron, Diba? nga sila yung alauna, mas-start ang kasal, pero ang bride wala pa, sang 2 p.m. na, wala pa siya. Pagwapa pa siya. Shoot pa. Do, matyaga mo do, koronasyon bala sa barangay. Pero once in a, naman na ako nung Di, action pero hindi boy. ka mapalit. Once in ano lang, mapalit ka pa imo Gani, ya. amo na ganito, amo na iba na tamaan kapag gwapa. So, dapat prepared yung action boy, diba? Kaya ikaw nga guest ka, ara ka na. Hindi ka magpalit. Oo, nga ikaw pa yung nagrampa tayo sa ulihin. Oo. Ay, banda niya siradaan na yung simbahan action boy na Oo, may ara basta na. matapos, basta makasulod na tanan. Siradaan, hindi ay kasulod. Na. Ulat ka gito sa gwa. Mang imo nga make-up da matulululo kita sa balhas. Gabi, matululog. Matalagas. Oo, kaya nga mumuni ka daw mo nga makeup mo makakas ka. Diba? Kaya tungkol sang Super init. slice na actually. No cake lang. Gin-slice ang ang makeup. Damol siya. Hindi dapat papatami ka Papalit. damol ang mga makeup. Awa. Next action boy, Ariel, para hindi ka kuno dapat manging KJ or killjoy bla action boy. Kung gintawag bla sa mga single games or couple game, Oo. para dugang man fun sa mga Okay na, inang kan ng mga throwing o bouquet. Kaya ka pa na panawag Bisaya. Oo, kay hindi ko yan. Hindi pa ko ready mo pa kas. Nga ako magsalo ka bouquet ka dayon kaslon. Nanti ng paros na ka, di ba? Ng paros ako sa bukid ay. Nami pa na Atin nami pa na today. pag itsa pag na si Elikawan na. Hindi Ano? hindi masama na action boy, Hindi di ba mo na. Hindi ka mag-KJ. Yes. Likawan niya pa na ang bouquet. Ha? Hindi, likawan niya na. Super Hindi, yung bouquet, katugod siya, diso na saya. Yeah. Kala. Kaya nung mo sa loob ang bouquet, Nan. Kita mo gintra gani no? Kung saan ang bouquet. ay, no? ako ginapa. Away Sa nagaling. bayin, ayan sa bouquet. Kasi gintra kaya para participate lang. Di ba? Pero may isa gintra. sila ka-style, parang sa circle ka muna, pasa-pasa. Ano na yan? Pasa-pasa sa bouquet. At tapos, May music. paano ma-stop? May music. May music. The trip to Jerusalem, bla. Ako na? Grabe ba no? Pasa-pasa, tapos may music. Pag stop sa music, tingnan na, rasi mo bouquet. Para malikawan da nga ang bouquet, madagdag, mahulog, ngay way sa may masalo. Galing. Ibang nga daan mga artihan, mga daan. Gusto mo sa bouquet. Gusto mo ng bouquet. Pasa, malikaw. Yeah. Malikawan Dapat mo bouquet. participate kag ni action boy, Si Iban Gani, kung daw ko niya, Iban Gani, daw ginagaway na iya mag-aboy sa bouquet. Nagaway. Ikaw pala ito sa mga itsa ka bouquet na may mga Ako tunok-tunok niya pa gusto bla. ko yung meron sa may tunog. Gusto ko may vase si action boy. May vase? May vase pag dyan. Di ba? Tapos may tubig pa na bla. Shower na lang din, Rikta. Grabe na. Tisig ya. Okay. Ang last action boy, may last pa. Ari, if you're not the bride, don't be a diva. Ari ko na action boy, meaning sini, kung yung invite ka sa kasal, don't be a burden kung sa mga couple. Like, wala ko pala dress, may kapag yun yung pliti, muna, I guess, kung nakalain na, mayroon pala mo na action boy, matan ko si Boka sa, pero pwede plitihan mo ko. Wala, Kala, ay, importante ka, no, diba? Plitihan siya. Diba? Gaan ka po pa ang problema, ang couple, action boy nga dako na ganiging gasto sa ilang kasal, Oo. mapapliti kapag iya. Total do kadamo madaging gifts imo sa Maninoy, Manila. Kita ko to ginado kadamol to basang blue bill dai Dahil pretty pretty. ko bidan dai ala kalain ay iyo kaluod. Kaya mo na. Uy mera gini action boy gini malikawan action boy diba? Ablang wala baga pa minsan mga ano bala mga
insensitive. Pareho mo lang sa mga birthday, may makadto sa program, plitihan mo pa puli. Ay, Ay, muna. Ang kanto ka pa. Huwag yung pabalunan mo na action boy, paplitihan mo pag hindi mo lang niya madayon birthday kung wala ka. Na, diba? Okay. So, sa mga ma-attendant, lang mo, pliti, oy. Pag-ipon ka mo sa inong pliti nyo. Oo. No, diba? Tapos hindi pa na sa mag-jeep, mataksing na sakit, nakaka-gown siya mo. Kalain ba? Muna ginaya. Sige. So, hindi siya. No? Hindi mo. Hindi ako. Good morning, Rod Simon. Si Rod, si Rod Simon. Chappie Laurico, dira sa Manila. Good morning sa akong classmates. Teresa Linaha Cayaw, Helen Duran Sandigan, ay ti pa rin ti. May Cautivar Duhenyo, Remia Garcia, Doc Ronnie Baldonado, sa kay Kiting Osison sa US. Richard Armando Gapilayo, amigo Arman, kag kay Edwin Escopel, ang akong classmate, kag kay Bernie Bonconsejo. Yes. Sa ito naman nga, Facebook Live Action Boy, kay Ben Calanza Emesino, good morning. Dressing mo, kay Teresita Kahuraw, kay Julio Solis, kay Bia Jonathan, Victor Dimafilis, Feve Alvarez, kay Helen Huesna, Maria Luz Makunat, Charito Damasino, kay Maria Luisa Action Boy, kay Evelyn Nepomuceno, kay Mami Ems, kay Nang May Marites Bargamento, Quirogo. kay Kenjo Prudente, ako yung classmate, kay Mike John Seva, good morning, dala sa inyo. Happy birthday ko no kay Joal Olivares Action Boy. Okay. Kay Jean Oisiser, good morning. Sige, good morning. Happy and birthday thank you. sa tanan nga may birthday Action Karon Boy. nga daw, September, maglabi ka. January 20. Grabe, dumaka-countdown na Action Boy. Nag-meet ng birthday na Action Boy. Maka-countdown ko gusto mo. Hindi na. It's small things. Small things. But it matters. But Di ba, Karakman? Stand by na kita mag-aksyon sa Action Hotline with Action Brian Morden. Ang inyo naman rin news team. Action, Dorel Cabal. Pag-action Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Sa Bacolod Bacolod Action Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.